Beraninya kabur, tukang pamer. Emang enak gue lekatin tua. Ah, lu tuh yang lemes kan. Makanya punya laki jadi kagak lemes. Ayo gimana ada lemes? Mau dikeroyok. Kalau berani satu-satu. Cetom mulut lu, cetom, cetom lu mulut lu bener-bener lu. Apa? Dengerin semua. Kemarin memang operasi gua gagal. Tapi operasi berikutnya gua nggak mungkin gagal. Jangan ngerasa berjasa. Udah ngerawat orang. Gua nggak akan terima kasih. Tapi ingat, begitu pasar makmur ini gua beli, tenang, kalian semua masih boleh jualan di sini. Tapi ingat, ikut aturan gua. Makan mulu itu burung, Pak. Ya kalau nggak makan, Bu E nggak makan ya nesuan gelisah. Sama toh Bu E. Iya, burung makan banyak. Tapi nih hati saya nih jadi kesel aja. Pak, kenapa nggak dijual aja sih Pak itu burung? Bu, Cemburu sama si Jalu, lucu. Wi, bener-bener lu ya jadi manusia lu. Nyampur aja urusan gua lu. Cetom lu mulut lu. Belum pernah. Sendal gua kena jidat lu, belum pernah lu. Sendalnya emak kena jidat saya. Apa iya? Nih, nempel di jidat tuh. Di jidatku. Bu. Apa iya? Apa? Lu berani? Bu, Cuman ketawa ndak boleh, nantangin terus, nantangin terus. Ayo takut. Ayo. Apa? Ayo. Oh, emang. Bu, Berani, berani, masih berani. Ayo. Bu Ani, saya permisi ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo. Bu, Matona. Neng, Iya. Biba baru pulang, Neng. Iya. Pak De. Langsung istirahat Mbak Biba. Iya. Jangan pakai orang pesan, lu. Ayo. Apa lu? Wah, bener-bener. Aduh, loh, tua kan? Tua kan? Aduh. Makanya masuk rumah, istirahat, minum susu, cuci kaki, bobok. Oh, gua dikejar kayak anak kecil. Lu tuh yang mesti istirahat, gua. Mak Tona, Pak Dorio. Mari. Oh, nantang. Hah? Hah? Apa? Beraninya kabur, tukang pamer. Emang enak gue lekatin tua. Ah, lu tuh yang lemes kan. Makanya punya laki jadi kagak lemes. Ayo gimana ada lemes? Mau dikeroyok. Kalau berani satu-satu. Cetom mulut lu, cetom, cetom lu mulut lu bener-bener lu. Apa? Satunya tukang pamer, satunya tukang marah-marah. Ayo, Sof. Bang, Lel. Oh iya, Lel. Ini abang tadi dapat duit, tapi cuma dikit, Lel. Iya, kagak apa-apa. Yang penting kan duitnya halal. Iya sih, Lel. Makasih ya, Lel. Iya, Bang. Bang, ayo buatin kopi ya. Iya, Lel. Alhamdulillah ya Allah. Monggo diminum, Mas. Iya. Tadi waktu di pasar, Biba datang ke kios. Terus minta nomornya Fatin. Oh iya? Ada apa ya? Sari gimana ngajinya? Sari nggak datang lagi, Mas. Kenapa kagak datang? Jangan ngalangin jalan bule, kebiasaan nongkrong ngopang-ngopi sama Tommy, Ovi, Faang di pasar, nggak jelas yo kayak gitu. Minum kan bisa di meja makan. Boleh loh, boleh ngapain toh? Kok sembunyi-sembunyi kayak gitu? Ini bule namanya lagi ngintip. Ngintip kan nggak baik, bule. Kalau mau lihat kan bisa lewat pintu toh? Nggak usah sok ngajarin bule. Kalau lewat pintu, namanya itu ngelihat langsung. Kalau ngelihat langsung, bule nanti bisa ketahuan sama ratu gorengan lemes sama wanita pasar. Emangnya kamu mau harga diri bule hancur remuk redam porak-poranda gara-gara kejadian ini? Trikis. Bule itu lagi resah, gelisah. Nungguin calon bapak dari anak-anak bule. Nggak datang-datang. Bule udah nggak bisa menahan kerinduannya bule. Bule yang Sa apa? Sabar. Hah? Apa? Nah, apa? Nyuruh bule buat sabar. Nyuruh sabar buat berapa lama lagi? Ingat ya, ini semua itu juga atas andil kesalahan Nak Apoy. Karena Nak Apoy nggak telepon-telepon Pak Yusuf, jadi Pak Yusuf itu tidak pulang-pulang. Itu sebenarnya Pak Yusuf atau Bang Toyib? Sao apa? Ayo, ngomong, apa? Saatnya kita bobo yuk. Aku malah nyuruh bule buat bobok. Nah, Boy, kalau misalnya bule bobok, terus Pak Yusuf pulang, bule ndak bakalan ngerti dong. Nggak usah trikis. Oke, kalau kayak gitu maunya, kalian berdua tolong tetap di sini nungguin Pak Yusuf sampai Pak Yusuf pulang. Bule mau bobok. Loh. Mau minum, Mas? Bulenya siapa sih itu? Bulenya Yanti. Oh. Bang, berhenti di sini, Bang. Di sini aja, Mbak. Iya. Makasih ya, Mas. Iya. Assalamualaikum. Halo? Ini siapa ya? Halo? Halo? Ya sudah, maaf ya. Saya matiin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Digoyang, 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 dibalikin. Jangan dibalik, woi. Ntar jinnya keluar. Mau aja lo. Salah ya? Woi. Ang.